Hey tout le monde, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va super. Je pense qu'on va la refaire parce que c'était pas bien. Hey tout le monde, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va super. Et aujourd'hui, on se retrouve dans une nouvelle vidéo donc, qui sera présentée mon slime. Donc, j'en ai un qui est perdu, donc je ne sais pas où il est. Dans une boîte, bien sûr. Et donc, voici mon slime que j'ai fait. Hein. Ça sent grave. Donc je vous mets les ingrédients, enfin je vous dis les ingrédients, j'arrive plus à parler. Je vous mets les ingrédients en barre d'infos et je vous les dis. Donc de la colle, de la lessive et de la mousse à raser. Donc voilà ce que ça donne, ça fait des petits trous. Ça sent grave la lessive par contre. Regardez. Ah. Regardez. C'est normal qu'il colle un peu. J'adore la texture. C'est la mousse à raser qui donne, qui fait le slime comme ça. Voilà. Donc ceux qui aiment trop le slime, dites-moi en commentaire si vous voulez que genre je fasse du slime encore une fois. Mais cette fois devant vous, comme ça vous le faites chez vous. Donc là, le slime. Regardez. Vous voyez au début il y avait des bulles dessus. Alors maintenant il n'y en a plus. Parce qu'il est en manque de malaxation. Regardez ce qu'il y a autour. Erk. Je vais mettre dans le slime. Parce que c'est au slime. Hop. Tac. Tagada. Tagada. Donc voilà. Donc, je mets mon slime dessus. Et je commence à faire des petits mouvements avec mes doigts dessus. Donc regardez. Donc voilà. Ça j'aime trop. Donc à ceux qui aiment le slime, désolé mais voilà. Moi je vous dis, prenez n'importe quelle colle. Du moment que ça marche. À part des colles en tube, ça marche pas ça. Colle en tube, j'ai tout essayé. Donc voilà. Je vous ai présenté que ce slime là parce que l'autre je l'ai perdu. Donc je vous montrerai, je vous le montrerai quand je retrouve. Et sinon, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à mettre un pouce bleu, à commenter, à partager. Et surtout, abonnez-vous. Je vous fais une petite démo avant de partir. Ça coule comme une fontaine. On dirait un mort. Non, je rigole. Attendez. En fait, je vous fais une petite crotte. Voilà. Donc, j'espère que ça vous aura plu. Et je vous dis à très vite. Ciao.